le fruit d'une belle histoire, et non l'usufruit partagé par intermittence, mais une vraie belle histoire entre deux mondes, de qui dépend certains hommes, oui, plus des hommes que de l'univers, qui témoigne de notre belle identité, parfois mise en mal, si injustement. Une identité dans un territoire aussi vaste que l'est la France, que d'aucuns ne seraient là, mais définir. Oui, une histoire aussi vaste que complexe que l'idée qu'on se fait de la civilisation dont je me sens chez moi, là où je me sens mieux, n'est que là les traits de caractère d'une histoire tant partagée. Toute une théorie à l'image des Lumières dont nous avons repris le flambeau. Et par conséquent, cette identité ne doit plus mais faire le chou gras des mauvaises langues et surtout pas des politiciens en mal de reconnaissance et qui ne gagnent que sur le fond et sur fond de malentendus par lequel ils excellent par la division. Oui, de cette belle histoire, j'en ai fait mon histoire. Nous n'avons pas là à nous focaliser sur la mauvaise foi de certains politiciens qui gagnent à mieux se faire connaître par les peurs qu'ils engendrent, jetant là un pavé dans la mare. La France est tout temps dans sa complexité et gagne encore à mieux se faire entendre, à mieux se faire connaître par cette belle vitrine culturelle, véritable source d'inspiration et de richesse, devenue au fil du temps son leitmotiv, véritable fil conducteur. Oui, fil conducteur d'une attraction sans pareil, telle est devenue notre douce France à la France tout court. Tout reste là à définir, tant qu'à devenir, mais un peu plus pour ces politiciens habitués là à nous imposer des sauts dans l'inconnu à l'approche des élections où forcément on doit faire porter le chapeau à l'autre sans se douter que nous sommes nous-mêmes un intrus pour l'autre alors que nous sommes liés par une même histoire. Que des jeux de pistes parfois là sordides qui portent sur le territoire, sur notre choix et sur notre appartenance d'eux dont je me sens chez moi là où je me sens le mieux. Évitons là s'il vous plaît de nous accrocher aux illusions perdues de certains politiciens, comme on se voit dans un miroir, déformant, c'est tout simplement vouloir aller à l'encontre de l'histoire, à l'encontre de choses, sans se douter qu'au passage, l'intelligence opère là toute
sa forme, dans ce refus de voir la réalité en face. Mais quelle confusion qui pousse à la dérision. Oui, continuons à parler de cette France. Nous n'avons pas le droit de tirer profit de la misère des gens et surtout de leur ignorance pour leur faire accepter l'inacceptable en créant là des sources, des tensions inutiles. L'identité française aujourd'hui est à l'image simplement de l'étendue du territoire et de ce que fut son empire. Une France qui depuis n'a cessé là de repousser les frontières de l'Hexagone au-delà des continents. Une véritable contagion. L'identité ne doit pas être un mensonge de convenance dont jouent et jouissent les politiciens, comme le font souvent, oui, ces politiciens à l'approche des élections, mais une réalité qui fait partie de notre histoire commune. Il faut à présent apprendre à tenir aux hommes un langage mais de vérité, pour pas qu'il y ait à se perdre là dans un faux semblant qui n'est autre qu'un faux fuyant qui peut, vous savez, causer plus de dégâts qu'il n'en faut. Parler vrai nous permet de dissiper là, mais tout malentendu au profit d'un mieux vivre ensemble. À bon entendeur, salut.